Kutime mi komencas per skizo a terrakota modelo. Mi forigas el la bloko kiu mi elektis tion kiun ne necesas al mi. La bildo hamestas en la stono. Kiam mi komencas la laboron, mi ŝas ke mi ne havas sankon por repensi. Ĉi tio komence kreis grandan tension por mi. Sed kun tempo oni lernas koni la materialon kaj la ilojn uzi. Fero, por esti formita, devas esti batita varme, sed poste la diversa formoj devas koincidi por komponi la tuton, kiestu pordego, fenestrokadro, a dezajna aksesoraĵo. Kiam ni instalas ilin, ni ne volas surprizojn.